Croeso I bodlediad Estyn am y cwricwlwm I Gymru. Cath ydw I, Cyfarwyddwr Cynorthwyol gydag Estyn. Yn ymuno gyda fi heddiw, dyn ni'n falch iawn bod arweinwyr o Cylchmeithrin Nantyrys, Ysgol Gynradd Gymraeg Bryn y Môr ac Ysgol y Creuddyn. Cyn bod ni'n clywed gen nhw, mae'n falch iawn gen I croesawu Tony Beit i'r stafell. Mae Tony yn arolygydd arweiniol yn y sector cynradd a hefyd eleni yn golygu'r adroddiad blynyddol. Croeso Tony. Diolch yn fawr iawn. Felly, yn amlwg, chi wedi bod mewn sefyllfa breintiedig iawn, wedi cael darllen yr holl wybodaeth dyn ni wedi casglu yn yr adroddiad blynyddol. Un o'r negeseuon sydd yn sefyll mas yw pwysigrwydd arweinyddiaeth I lwyddiant y cwricwlwm I Gymru. Fedrwch chi rannu ychydig yn fwy am hynny gyda ni? Ie, diolch Cath. Yndi, mae'n harlygwyr ni wedi gweld yn dilyn arlygiadau y flwyddyn academaidd 23-24 pa mor bwysig ydy arweinyddiaeth cadarn wedi bod ar gyfer sefydlu'r cwricwlwm mewn ysgolion ar draws ledled Cymru a mewn darparwyr eraill. A mae hynna'n golygu arweinyddiaeth wrth gwrs ar lefela gwahanol o'r ysgolion, nid y pennaeth neu yr uwch dim rheoli, ond pobl ar lefelau gwahanol yn arwain elfenna'r cwricwlwm yn fel rhan o'i rhinwedd i'r ôl nhw. Mae hefyd yn golygu wrth gwrs bod yna angen gosod gweledigaeth clir ar gyfer y cwricwlwm. Beth mae'r cwricwlwm yn golygu yn ysgol ni neu yn sefydliad ni? Beth mae angen i'r disgyblion gael allan o'r cwricwlwm I Gymru yn sefydliad ni a sut mae rhoi hynny ar waith. Felly dwi'n credu na bron iawn gwaelodlin ar gyfer adeiladu cwricwlwm llwyddiannus o ran be mae'n arolygwyr ni wedi gweld beth bynnag ydy bod na arweinyddiaeth gadarn clir yn golygu meddwl strategol pwyllog ynglŷn â beth dyn ni'n mynd I drio wneud gyda'r cwricwlwm yn ysgolion ni ac yn sefydliadau ni. Diolch Tony. Beth am y cyswllt rhwng y cwricwlwm ac addysgu cadarn? Ie, diolch Cath. Wel, mae hwnna'n hynod bwysig ar gyfer ysgolion I gael yn iawn. Lle dyn ni wedi gweld y cwricwlwm yn cael ei roi ar waith fwyaf llwyddiannus, mae'n golygu bod hynny law yn llaw gyda ffocws cadarn ar sicrhau bod yr addysgu yn dda ac yn effeithiol. Felly, mae ysgolion mwyaf llwyddiannus wedi bod yn gweithio, ar adeiladu'r cwricwlwm a'i roi ar waith, ond hefyd law yn llaw gan sicrhau bod yr addysgu hefyd yn rhan o'r pictiwr hynny. Pethau fel sicrhau bod na ddatblygiad proffesiynol cadarn i'r staff, cyfleoedd iddyn nhw ddeall beth ydy'r cwricwlwm, sut I roi ar waith. Ac dros y blynyddoedd dwytha, mae yna lawer o ysgolion wrth gwrs wedi arbrofi gyda technegau gwahanol, syniadau gwahanol, a bellach llawer iawn ohonyn nhw yn rhedeg gyda hynny ac yn datblygu hynny'n fwy ar gyfer rhoi cwricwlwm cadarn yn ei le. Mae hefyd yn golygu bod ysgolion gyda disgwyliadau uchel o be ddyla disgyblion a dysgwyr wneud gyda'r cwricwlwm a be fyddi deilliannau y cwricwlwm iddyn nhw yn eu ysgolion a disgwyliadau uchel ar gyfer nhw hunan fel pobl yn y proffesiwn mwyn diwallu y cwricwlwm yn eu sefydliadau nhw. Asesu ffurfiannol, hynny yw y ffordd mae athrawon a staff yn asesu cynnydd y disgyblion yn rhywbeth dyn ni hefyd wedi weld yn arwain at rhoi'r cwricwlwm da yn ei le. Ac athrawon a staff yn teilwra wedyn gweithgareddau dysgu yn syliedig o'r asesiadau hynny mwyn miniogi yn fwy ynglŷn â be mae'r cwricwlwm yn mynd I rhoi i'w disgyblion nhw. Chi wedi sôn fan yna ynglŷn â pwysigrwydd dysgu proffesiynol, systemau asesu sydd yn gweithio'n effeithiol gyda'r cwricwlwm, ond beth arall sydd yn allweddol I ysgolion i'w ystyried wrth gweithredu'r cwricwlwm? Wel, dylunio a rhoi y cwricwlwm yn ei le, wrth gwrs, yn bwysig. Hynny yw pethau fel sicrhau bod yna gyfleoedd I ddisgyblion fagu, medrau dysgu annibynnol. Bod yna gyfleoedd iddyn nhw ddatrys problemau, bod yna hefyd gyfleoedd iddyn nhw feistrioli a defnyddio eu medra llythrennedd, rhifedd a digidol ar draws meysydd y cwricwlwm yn ogystal.
hefyd, wrth gwrs, dyn ni wedi gweld ysgolion llwyddiannus yn gwneud yr ymgysylltiad yna gyda'r gymuned. Hynny yw dod â profiadau ehangach i fewn i byd y plentyn a'r dysgwr ifanc, fel enghraifft bod nhw'n cael cyfle i fynd allan i'r gymuned, bod na fagu ymdeimlad o cynefin ynde. Hynny yw bod hanes a deryddiaeth yr ardal leol, Cymru a'r byd ehangach yn dod â rhan o addysgu yn yr ysgol, fel bod ni'n ehangu profiadau'r disgyblion ymhellach drwy hynny. Diolch yn fawr, Tony, am y trosolwg hynod ddefnyddiol ac am rannu'r prif negeseuon yr adroddiad am y cwricwlwm i Gymru. Diolch am ymuno gyda ni heddiw. Yn awr byddwn ni'n clywed gan yn gwesteion. Diolch yn fawr, Cath. Wel, croeso i'r panel. Yn ymuno gyda fi heddiw mae hanner-awli Elin Wickham a Gwenno Davies. Mae Hannah o Gylch Meithrin Nantyrys yn Rhondda Cynon Taf. Helo, nice i cwrdd chi gyd. Elin Wickham, pennaeth ysgol gynradd Gymraeg Bryn y Môr yn Abertawe. Helo, falch iawn i fod yma gyda chi heddiw. A Gwenno Davies, pennaeth ysgol y Creuddyn yn Llandudno. Helo, a diolch am y gwahoddiad. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi bore yma, a diolch hefyd am gyfrannu at ein podlediad ni ar thema mor bwysig. Mae wedi bod yn bleser darllen eich adroddiadau chi a clywed am y gwaith sy'n digwydd o fewn eich ysgolion a'r Cylch Meithrin. Hoffwn troi yn gyntaf at Hannah a sôn ynglyn â'r ddarpariaeth o fewn eich Cylch Meithrin chi. Yn yr adroddiad, oedd yn bleser darllen am y caffi, y gweithgareddau sy'n digwydd gyda'r disgyblion, ond sut ydych chi'n manteisio ar ddiddordeb y plant ac yn enyn chwilfrydedd a'i mwynhad o ddydd i ddydd? Dwi'n credu mae'n dechrau pryd mae'r plant yn dechrau yn y cylch, really. Ni'n danfon dan o papur sydd yn dweud popeth amdano y plant. Mae rieni'n llenwi e fewn, a wedyn pryd mae'r plant yn dod i ni, ni'n dysgu mwy amdano nhw. O dydd i dydd, mae'r ymarferwyr yn rili dda ar sylwi ar y plant a beth sydd pa diddordebau sydd ganddyn nhw, beth nhw'n hoffi, beth nhw ddim yn hoffi. A just stori bach i dweud chi, roedd daeth bachgen mewn a roedd diddordeb mawr ganddo fe yn gofod. Roedd e'n canu'r can ma, there are 8 planets in the solar system, a roedd e'n canu'r can ma am 3 wythnos. A roedd ni gyd yn eistedd lawr a dweud, mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth i ehangu ar hyn ac i ymestyn y diddordeb ymhellach. Felly roedd pawb wedi penderfynu creu gofod yn y shed tu allan. So gosodon ni gwaith cartref i'r plant, daeth nhw adref i creu planed yn y tŷ a daeth nhw mewn. Wedyn, roedd ni'n mynd lan y shed, local charity shop ni, a daethon ni space boots, moon rocks, pethau fel yna mewn. A eithon ni mewn i'r hut yn y tu allan, roedd yn hollol tywyll, a cyfrwn ni nôl o 10, a roedd ni'n mynd wwsh lan yn y roced i'r gofod. A dysgodd y plant mor gymaint just o'r gweithgaredd hwnna ac o'r gwahoddiad hwnna, a roedd yn gwych i gweld. A roedd ni'n meddwl bod falle just diddordeb un bachgen oedd hwnna, ond na, roedd pawb yn y cylch yn cael diddordeb mawr wedyn. So fi'n meddwl mae'n bwysig, hyd yn oed, oedd ni'n plannu am pob plentyn ydyn ni, ond mae'n bwysig edrych ar y specifics bach a ar y plentyn fel unigolyn, a wedyn just trio gweithio amgylch hwnna a cael yr resources a pethau just i ehangu ar datblygiad nhw. Yeah. Diolch yn fawr, Hannah, a fi'n credu beth chi'n sôn fan yna yw pwysigrwydd deall yr unigolyn a sicrhau bod nhw'n mwynhau y profiadau maen nhw'n ei gael, ac oedd yn gret clywed am y roced a'r gwaith oeddech chi'n neud wrth ddarllen yr adroddiad. Chi wedi cyffwrdd rhywfaint fan yna ar bwysigrwydd yr amgylchedd ddysgu. Pa mor allweddol mae cael yr amgylchedd ddysgu yn iawn mwyn sicrhau bod y plant rili yn dysgu o fewn y Cylch Meithrin? Dwi'n meddwl mae'n hollol bwysig yn dydy. Mae'r plant yn dod mewn a falle bod nhw'n tipyn bach yn swyl neu ddim wedi bod unrhyw le o'r blaen. Falle bod, mae'n bwysig bod ni'n gallu rhoi profiad y byd naturiol i nhw, profiad sydd yn falle gwahanol, neu'r un peth maen nhw'n cael yn y tŷ, felly bod ni'n gallu ymestyn arno fe. Diolch yn fawr, Hannah. Chi wedi sôn fan yna am bwysigrwydd yr amgylchedd ddysgu.
Dwi'n siŵr bod hwnna'n rhywbeth dych chi'n gweld o fewn eich ysgol chi, Elin? Sicr, mae'r amgylchedd dysgu yn rhan o'n dyluniad cwricwlwm ni wrth i ni ystyried dyluniad cwricwlwm. I'n meddwl mae'r holl anfennau pwysig hynny sy'n mynd i sicrhau cynnydd mewn dysgu ac mae'r amgylchedd hynny sy'n cefnogi cynnydd wrth feddwl am yr unigolyn a'r ddarpariaeth sy'n mynd i cefnogi'r cynnydd hynny yn allweddol yn ein prosesau dylunio cwricwlwm. Enghraifft, wrth i ni ddefnyddio'n cynefin, wrth i ni ddefnyddio yn ardaloedd tu allan, yn ein dysgu, yn y dysgu sylfaen. Mae hwnna'n rhan mawr o cefnogi'r disgybl gyda'r amgylchedd hynny felly. Diolch yn fawr, Elin. I ddod yn ôl atoch chi Hannah ac i gloi yn cwestiynau i chi. Un o'r pethau eraill dath trwyddo yn amlwg o fewn eich adroddiad chi oedd pwysigrwydd y berthynas rhwng ymarferwyr a phlant. Fedrwch chi rannu ychydig gyda ni ynglyn â sut ych chi wedi meithrin y perthynas glos adeiladol yna ble mae plant yn gallu ffynnu? Wel, mae'n bwysig iawn ydy datblygu'r ymdeimlad o perthyn yn y cylch. Fel fi wedi dweud, mae'r plant yn dod a falle bod nhw ddim yn gwybod ni, ond mae'n rhaid i ni cael environment sydd yn caredig, sydd yn agor i plant dod mewn, a rhywle sydd yn croesawgar, a fel bod nhw'n teimlo'n hyderus i dysgu a chwarae yn rhydd, ac fod nhw'n gallu arwain i dysgu, fel nhw'n teimlo'n safe a fel bod nhw'n rhan o'r cylch a rhan o'r cymuned ehang hefyd. Diolch yn fawr Hannah, fi'n credu chi wedi sôn am lot o bethau pwysig fan yna ynglyn â'r syniad o berthyn, o fod yn hapus wrth fynd i'r cylch meithrin ac mynd i'r ysgol. Dwi'n gwybod yn eich adroddiad chi, Gwenno, oedd y berthynas waith rhwng y staff a disgyblion yn elfen oedd wedi dod allan yn gryf iawn. Fedrwch chi sôn ychydig am sut ych chi wedi meithrin a sefydlu'r amgylchedd positif yna? Diolch. Yn gyntaf, dwi'n hynod o falch bod hynny wedi treiddio ac wedi amlygu hun i'r arolygwyr ac i'r tîm ac wedi nodi yn yr adroddiad. Mae yn rhywbeth da ni'n ymfalchio efo fel ysgol uwchradd cymharol fechan, just dros 700 o blant erbyn hyn yn ysgol y Creuddyn, a da ni'n ymfalchio yn yr naws a'r ethos deuluol sydd gennym ni o fewn yr ysgol. Mae hynny yn dechrau cyn mae'r meithrin yr perthynas yna hefo'n bobl ifanc yn dechrau cyn bod nhw yn trosglwyddo at ni'n swyddogol, a hynny drwy gydweithio agos hefo'n ysgolion clwstwr. Mae'r pennaeth blwyddyn 7, yr arweinydd cynnydd blwyddyn 7 yn dod i adnabod y disgyblion yn dda cyn i bod nhw'n trosglwyddo at ni'n blwyddyn 7. A mae'r berthynas honno wedyn yn sylfaen ar gyfer adeiladu arni drwy gydol i cyfnod nhw yn yr ysgol. Da ni'n ffodus iawn bod gennym ni dîm angerddol o staff sydd yn barod iawn i drio dod i adnabod yr unigolion o fewn i'w dosbarthiadau a theilwra o amgylch hynny wedyn lle yn ogystal ar gefnogaeth fugeiliol werthfawr hefyd lle. Diolch yn fawr, Gwenno. Felly nawr symudwn ni mlaen at Elin ac yn dilyn eich arolygiad chi, fe ofynnwn ni i chi llunio astudiaeth achos yn sôn am y rhan greiddiol mae arweinyddiaeth wedi chwarae wrth ddatblygu cwricwlwm i Gymru ac fe soniodd Tony yn gynharach heddiw ynglyn â pwysigrwydd arweinyddiaeth. Fedrwch chi rannu gyda ni ychydig ar eich taith chi i gynllunio a chyflwyno'r cwricwlwm i Gymru? Diolch yn fawr, yn sicr gallai wneud hynny. Pan ddechreuais i yn yr ysgol, oedd yr ysgol yn ei mannau cychwyn ar y daith gyda dyluniad cwricwlwm. A felly fe nes i ddod i adnabod yn gogloi bod eisiau sefydlu yr ymodau cywir, yr ethos a'r diwylliant i sicrhau bod y staff yn barod am newid ac yn bod yn bositif am newid. A felly wnaethon ni tipyn o hyfforddiant ar deall pwysigrwydd newid, pam bod y newid yma'n digwydd, a fe wnaethon ni edrych ar fodelau newid yn cynnwys y model, y cromlin newid, y cwbr ros. A nath hwn gefnogi staff i ddeall pam bod y newid yn digwydd a pam bod e mor bwysig.
yn cyplysu gyda hynny. Fe nes I tipyn o hyfforddiant gyda staff ar ddeall y cwricwlwm. Roeddwn ni'n cael datblygiad proffesiynol, cyfleoedd I ddarllen y fframwaith, roed llonydd ac amser I staff I fewnoli a prosesu gofynion newid. A fi'n credu oedd hwnna'n rhan pwysig iawn o'r dyluniad, oedd creu yr ethos yma, y weledigaeth, a creu y weledigaeth gyda'n gilydd ar gyfer beth oedd yn bwysig ar gyfer y cwricwlwm. A unwaith oedd y gwaith hynny wedi cael ei wneud, roedd dod a y camau nesaf yn dyluniad cwricwlwm yn haws oherwydd bod ni wedi gosod y sylfaen hynny yn gadarn yn ei le. Un o'r pethau mwyaf pwysig fi'n credu nathon ni ddim rhithro I wneud penderfyniadau. O'n i'n cymryd amser a ni'n torri y prosesau mewn I gamau. Felly o'n I wedi dod I camau, o'n i'n mynd I canolbwyntio ar y weledigaeth I ddechrau. Y cam nesaf wedyn o sicrhau bod ni'n adnabod nodweddion a gofynion y cwricwlwm. Yn dilyn hynny, roeddwn ni'n mynd mlaen wedyn ni at edrych ar sut pa fformat byddwn ni'n defnyddio fewn yr ysgol. Sori, fi'n mynd mlaen yn bach fyna, chi wedi dorri lawr. Na, fi'n credu mae'n ddefnyddiol iawn I ni glywed chymod, y camau a'r siwrna, sut ych chi wedi sicrhau bod staff ar y daith yna gyda chi. Un o'r pethau fi'n credu dath trwyddo'n gryf iawn yn yr astudiaeth achos oedd yr ymdeimlad yma o dîm, pawb yn cyd-dynnu, yn cydweithio, a hefyd y gwaith oeddech chi wedi wneud I gryfhau'r syniad yma o arweinyddiaeth ddostranedig. Fedrwch chi sôn ychydig yn fwy am y gwaith wnaethoch chi gydag arweinwyr canol hefyd? Gallaf. Wel, fe ddechreuodd gyda'r uwch dîm arwain. Fe nes I weld bod y cysyniad yma o beth oedd arwain. Doedd arweinwyr ar draws yr ysgol ddim wedi cael y cyfle falle I ddeall beth yn union oedd hynny'n golygu o fewn y rôl. Felly fe nathon ni ddechrau gyda'r uwch dîm arwain a datblygu I dealltwriaeth nhw a gwahodd siaradwyr gwadd mewn I ddod I esbonio a cynnal I dealltwriaeth nhw, gysylltu gyda adnoddau allanol. A unwaith dath yr uwch dîm arwain I ddeall beth yw'r rôl arweinyddol ynglwm â'r cwricwlwm I Gymru. Y cam nesaf naturiol wedyn ni oedd datblygu y tîm cwricwlwm a roedd hwnna'n allweddol hefyd yn sicrhau llwyddiant. Roedd hynny'n golygu bod staff yn adnabod rolau nhw. O'n i'n gwybod beth oedd y cyfrifoldebau yn disgwyliedig ohonyn nhw. Fe wnaethon ni trwy reoli perfformiad, sicrhau bod blaenoriaethau yn glwm a disgwyliadau cwricwlwm I Gymru. Hefyd fe wnaethon ni ailstrwythuro rolau chyfrifoldebau o fewn yr ysgol I sicrhau bod hynny yn ffocysu ar gofynion y cwricwlwm. Enghraifft, fe wnaethon ni newid arweinwyr I fod yn arweinwyr meysydd dysgu a phrofiad. Fe gath aelodau o'r uwch dîm I fod yn gyfrifol am addysgeg, I edrych ar chynnydd. Felly roedd y rolau wedyn ni yn alunio'n gyfan gwbl gyda gofynion y cwricwlwm. Ble nesaf felly chi gyda'r cwricwlwm I Gymru? Ar hyn o bryd, I ni'n eitha balch o'r gwaith ni wedi wneud hyd yn hyn. Mae'r unedau dysgu ni wedi creu wedi bod yn allweddol I yrru gofynion y cwricwlwm. Mae ysgoliau cyfannol, mae'r 4 diben yng nghanol yr unedau dysgu hyn. Un o'r pethau mwyaf pwysig fi'n credu nathon ni pan o'n ni'n yn y proses o dylunio cwricwlwm oedd gofyn y cwestiwn, y pam, y pwrpas, pam bod hwn yn bwysig I ddisgyblion. Y cam nesaf gofyn beth oedd yn bwysig, sef y dysgu, a wedyn wrth gwrs y cam nesaf oedd y sut, sef beth yw'r addysgeg, beth yw'r amgylchiadau, pa amgylchedd sydd eisiau I annog ddisgyblion I ffynnu mewn dysgu. Felly mae'r unedau dysgu hyn, fel popeth arall, yn parhau I fyreinio a parhau I newid wrth I ni fynd yn ôl ato nhw a gwerthuso nhw a gwella nhw. I ni ar hyn o bryd
yn dod â asesu a chynnydd yn fwy clir i'r unedau dysgu hyn, lle mae beth ni'n galw y suite asesu wedi dod mewn fel bod asesu nawr yn rhan craidd o'r dyluniad cwricwlwm. Dyw e ddim yn eistedd ar y diwedd nac yn rhywbeth sy'n dod fel syniad dilynol. Mae fe yn rhan o'r cynllunio tymor cynholig erbyn hyn. A ar hyn o bryd, y camau nesaf i ni yw edrych ar y fformat byddwn ni angen ar gyfer dal y dysgu, oherwydd wrth gwrs mae'r egwyddorion cynnydd yn gofyn i ni asesu a edrych ar cynnydd yn ôl rheina. A felly, wrth symud ymlaen nawr, y bwriad yw i edrych ar systemau tyn sydd yn mynd i caniatáu ni i ddal y dysgu mewn fformat clir sy'n bwydo mewn i prosesau ysgol i ddeall ac adnabod anghenion disgyblion. Diolch yn fawr, Elin. Felly, yn olaf, newn ni droi at Gweno, ac oedd e'n bleser darllen eich adroddiad chi a clywed am y gwaith sy'n digwydd o fewn ysgol y Creuddyn. Un o'r negeseuon dath trwyddo yn yr adroddiad oedd pwysigrwydd y cynllunio bwriadus gan athrawon. Ni eisoes wedi sôn am y berthynas waith rhwng disgyblion ac athrawon, ond hefyd sut mae'r staff wedi sicrhau bod y cwricwlwm yn berthnasol a bod yna gyfleoedd da i ddisgyblion datblygu gwybodaeth, dealltwriaeth a'i medrau. Fedrwch chi rannu ychydig gyda ni am y gwaith dych chi wedi wneud, yn enwedig i ddatblygu medrau rhifedd disgyblion? Ia, dim problem o gwbl. Dwi'n meddwl bod o'n werth cydnabod yn y lle cyntaf, fel pob ysgol arall wrth fynd i fewn i'r broses yma, oedd rhywun yn mynd i fewn i broses gyffroes, hynod y gyffroes, ond hefyd digon brawychus mewn rhai ffyrdd hefyd o ran, fel addysgwyr yn hunain, da ni'n naturiol yn ella rôl fodelu, yn dangos enghreifftiau arferion da i'n disgyblion wrth geisio i'w datblygu nhw, ac oedden ni'n mynd i rhywbeth hynod gyffroes, ond oedd o'n goblin o gyfrifoldeb hefyd ar bob arweinydd neu bob unigolyn wrth iddyn ni fynd ati i greu cwricwlwm penodol ar gyfer yn hysgol ni, ar gyfer yn pobl ifanc ni o fewn y meysydd dysgu a phrofiad hynny wedyn. Felly, mae'n bwysig nodi, mi wnaethon ni fel ysgol y penderfyniad i sicrhau yn bod ni'n rhoi yr llechen lan mewn gwirionedd i'n athrawon i fod yn cynllunio cwricwlwm yn seiliedig ar yr hyn oedd nhw'n teimlo oedd yn bwysig yn dilyn ymgynghori gyda disgyblion presennol, ymgynghori gyda rhieni, gyda darper rhieni yn disgyblion cynradd, gyda pobl arbenigwyr o fewn y maes hefyd ac o fewn meysydd gwaith, y meysydd dysgu a phrofiad hynny hefyd, mwyn cael syniad o'r hyn sydd yn bwysig tu hwnt i ffiniau'r ysgol hefyd. Felly, yn bod ni'n rhoi y ffocws yn gyfan gwbl wedyn ar yr hyn oedd yr adrana y disgyblaethau o fewn pob maes dysgu a phrofiad yn teimlo oedd yn bwysig i'r disgyblion fod yn cael dysgu amdanyn nhw a mapio hynny wedyn wrth gwrs yn erbyn y disgrifiadau dysgu. O'n i'n teimlo o fynd gyda'r deill hynny yn bod ni'n cadw'n driw i'r disgyblaethau ac o hynny wedyn yn cryfhau'r cydweithio rhwng disgyblaethau fewn bob maes dysgu a phrofiad yn adnabod o hynny wedyn sut fydden nhw'n gallu cytuno ar gwestiwn mawr neu ar thema fydde'n clymu gwaith y disgyblaethau hynny o fewn y meysydd dysgu a phrofiad unigol at i'w gilydd. Felly, mi wnaethon ni wyro ffwrdd o thema ysgol gyfan ac yn y blaen, a cadw'n driw i dymuniadau y pynciau. Yn seiliedig ar hynny wedyn, creu dogfen wedyn lle oedden ni'n gallu adnabod beth oedd y themau, beth oedd y cwestiynau mawr oedd yn cael ei gwneud dros gyfnod o flwyddyn o fewn blwyddyn academaidd, fel bod yna gyfle i feysydd dysgu a phrofiad adnabod cyfleoedd i gydweithio o bosib ar themau penodol, ond yn ogystal â hynny wedyn, cyfleoedd i'n cydlynwyr medrau ni fod yn cael dealltwriaeth o'r hyn oedd yn digwydd ar draws yr ysgol o fewn blwyddyn benodol a gallu cydweithio'n effeithiol wedyn a thrafod hefo'r arweinwyr pwnc hynny cyfleoedd mwyn sicrhau bod y medrau yn cael
ffocus ac yn cael sylw mewn ffordd oedd yn naturiol i'r pwnc a ddim mewn ffordd oedd o bosib yn cael ei wneud mwyn rhoi tic yn y bocs. Da ni'n gwneud llythrenedd yn y pwnc yma. Ceisio gwneud o mewn ffordd lle fydda'n cyfoethogi y medrau yn naturiol o fewn y pwnc dan sylw. Felly hynny'n dod wedyn drwy glusnodi amser penodol ar gyfer y cydlynwyr, llythrenedd a rhifedd a chymwysedd digidol i fod yn trafod hynny gyda'r arweinwyr pwnc. O ran i gyffwrdd yn ôl ar yr arweinyddiaeth sydd wedi cael ei drafod eisoes hefyd, werth nodi fan hyn hefyd, mi eithon ni drwy broses yn Ysgol y Creuddyn, lle mi wnaethon ni benodi hwyluswyr maes dysgu a phrofiad penodol, ac nid oedd yr hwyluswyr hynny o reidrwydd yn arweinwyr pwnc. Mi oedd rhai ohonyn nhw yn arweinwyr pwnc, ond oedd rhai nad oedd nhw'n arweinwyr pwnc. Cyfle oedd hwn, cyfle datblygiad proffesiynol i unigolion gael cymryd rôl arweiniol yn sicrhau wedyn fod datblygiadau cwricwlwm i Gymru yn flaengar ac yn flaenllaw ar agenda cyfarfodydd meysydd dysgu a phrofiad wedyn mwyn gyrru'r datblygiadau ymlaen, a mi oedd o'n haws o bosib wedyn rheoli bod ni'n cael cyfarfodydd gyda'r hwyluswyr hynny mwyn rheadru datblygiad proffesiynol a negeseuon allweddol wedyn yn ôl i'r meysydd dysgu a phrofiad. Ac yn ogystal â hwylusydd i bob maes dysgu a phrofiad, cael hwylusydd cwricwlwm i Gymru wedyn hefyd lle, yn cydlynu y gwaith hynny. Rhan allweddol arall oedd yr cydweithio eto efo'r cynradd, dwi wedi cyfeirio at y cynradd yn yn dilliau ni o sicrhau'r berthynas agos na hefo'n plant hefyd, ond mi oedd yr cydweithio, yr ymgynghori gyda'n ysgolion clwstwr cynradd ni hefyd yn allweddol ar ddechrau'r daith yma. Mi gawson ni ddiwrnodau hyfforddiant mewn swydd ar y cyd gyda holl athrawon y clwstwr, a hynny mwyn cyd-gynllunio wedyn y ddarpariaeth mwyn sicrhau datblygiad cynyddol wedyn ar draws y continiwm oedran o'r cynradd i'r uwchradd, cyfle i drafod beth oedd y wybodaeth hynny, beth oedd y sgiliau hynny, y profiadau di drafod ac cytuno ar hynny, be fydden ni fel ysgol uwchradd yn gallu ddisgwyl fydde'r disgyblion cynradd wedi wneud cyn trosglwyddo atam ni mwyn sicrhau bod yr dilyniant o ran cynnydd na yn digwydd. Dwi'n teimlo bod mae hynny wedyn o ran y cynllunio bwriadus a'r ffaith bod yn athrawon ni wedi cael perchnogi yn llwyr cynnwys y cwricwlwm, mae hynny wedi talu ar ei ganfed o ran yr diddordeb greddfol a'r angerdd, y brwdfrydedd, mae'r adroddiad Estyn yn cyfeirio ato fo hefyd ymysg yn athrawon ni. Mae'r brwdfrydedd yna'n dod yn naturiol oherwydd bod yn athrawon ni wedi perchnogi y cynnwys yn gyfan gwbl, ac eto bod yr cyfleoedd cyfoethog i ddatblygu'r medrau yn digwydd mewn dull sydd yn cyfoethogi'r pwnc hefyd. Enghraifft o hynny yn chi gyfeirio at yr rhifedd. Mae yna gryn ffocws wedi cael ei roi yn ystod y datblygiad Cwricwlwm i Gymru yn Ysgol y Creuddyn ar hyfedreddau o ran rhifedd, a sut ydyn ni yn datblygu, yn ogystal â datblygu'r rhifedd traddodiadol ac yn y blaen. Mae yna ffocws wedi cael ei roi ar yr hyfedreddau a sut ydyn ni'n datblygu hynny yn naturiol o fewn yn pynciau ac yn draws ysgol, enghraifft wrth i ddisgybl yn yr adran Gymraeg neu yn yr adran Saesneg fod yn cynllunio traethawd yn crynhoi ymchwil penodol ac yn mynegu barn ac yn y blaen, y ffordd maen nhw'n mynd ati strwythuro i'w ateb traethawd. Mae hwnna'n dod ar hyfedreddau, mae o'n dod ar cymhwysau strategol i mewn ac yn y blaen, felly edrych arno fo mewn dull sydd yn fwy perthnasol i'r pwnc hefyd, yn cyfoethogi hynny. Diolch yn fawr Gwenno am rannu tipyn gyda ni am y gwaith diddorol iawn sy'n digwydd yn Ysgol y Creuddyn, ac eto'r rhan greiddiol mae'r staff wedi chwarae yn y datblygiadau o fewn yr ysgol. Wel, dyn ni ar fin dod ar podlediad i gloi, ond cyn bod ni'n gorffen, just ychydig o gwestiynau sydd gen i os yw hynny'n iawn gyda chi. Ac mae wedi bod yn grêt clywed am y gwaith da sydd wedi digwydd o fewn eich darparwyr chi.
Pa cyngor fyddech chi'n rhoi i ddarparwyr eraill ynglyn â sut i roi cwricwlwm llwyddiannus ar waith? Os na falle un neu ddau neges bwysig byddech chi'n awyddus i rannu gyda'ch cydbenaethiad a staff ysgolion a cylchoedd meithrin. Gai gychwyn gyda chi, Gweno? Dwi'n mynd i gyfeirio nôl at yr hyn nath Elin sôn amdano fo ran creu'r amgylchedd saff, barod i fentro ymysg staff yn ogystal a'n disgyblion ni hefyd, a bod ni yn defnyddio'r un meddylfryd a da ni'n ei hybu ymlith yn disgyblion ni hefyd o ran dydy pob peth ddim yn mynd i weithio tro cyntaf. Weithio mae angen ail gyfle, mae angen gwerthuso, mae angen mireinio, ac na fydd o byth yn orffenedig mewn gwirionedd o ran hynny. Diolch yn fawr, Gweno. Beth amdano chi, Hannah, unrhyw negeseuon sydd gennych chi i'ch cydweithwyr? Ie, dwi'n meddwl i defnyddio'r amgylchedd tu fewn a tu allan. Mae'n cryfder ydy, yn wedig pryd ni'n meddwl am y cwricwlwm newydd nawr. Jyst defnyddio'r amgylchedd, does dim ots oes ganddo chi lot o... Le? Lot o le neu lot o resources a pethau fel yna, ond jyst defnyddio beth sydd ganddo chi a wneud y mwyaf o dwi'n meddwl. Just trio, mae'n unigryw i pob lleoliad a'i pob ysgol ydy, mae'n lan i ni wedyn creu rhywbeth ffantastig o Diolch yn fawr, Hannah. Ac yn olaf i chi, Elin? Diolch yn fawr. Wel, fi'n credu'r cyngor fyddwn ni'n rhoi yw i feddwl yn strategol ac i gynllunio eich taith yn ofalus ac i dorri fel lan mewn i'r rhannau, achos mae ceisio gwneud gormod ar yr un pryd fi'n credu yn gallu gorlwytho staff ac wedyn falle'n llisteirio staff i ymgysylltu gyda'r broses. Felly fyddwn ni hefyd yn argymell, mae yna llawer o wybodaeth a chyngor mas yn y gymuned addysg am prosesau dylunio cwricwlwm, a fyddwn ni'n dweud, mae yna llawer o wybodaeth da iawn mas yna, ond os ydych chi yn ymgymryd â unrhyw hyfforddiant, fyddwn ni yn argymell os ydych chi yn cymryd cyngor eich bod chi'n gwirio'r cyngor hynny yn erbyn y fframwaith pan ych chi'n gwneud penderfyniad ar eich dewisiadau chi. Un cyngor arall fyddwn ni'n gweud mwynhewch bod yn ddilynwyr. Mae'r tro cyntaf i ni cael cyfle i fod mor arloesol ac arbrofol a chreuadigol yn ein dyluniad cwricwlwm ni ac i weld fel rhywbeth i fwynhau a i fod yn rhan o'r daith cwricwlwm yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi gyd am rannu'ch profiadau ac am y cyngor pwysig yna. Fi'n credu mae yna lot o negeseuon allweddol wedi dod allan yn sgwrsiau ni ynglyn â pwysigrwydd arweinyddiaeth a gweledigaeth glir, pwysigrwydd yr amgylchedd ddysgu, meithrin perthnasau positif ac adeiladol rhwng staff a disgyblion, cadw'r ffocws yna ar yr addysgu ac yn amlwg buddsoddi mewn datblygiad proffesiynol effeithiol ar gyfer ein staff ac arweinwyr. Wel, mae wedi bod yn bleser siarad a dod i nabod chi y bore yma. Diolch yn fawr iawn i'n gwesteion ni heddiw. Dyma un o gyfres o podlediadau byddwn ni'n cynnig i gyd-fynd a cyhoeddi'r adroddiad blynyddol. Felly, pob hwyl a diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch.